kalau kita adopsi di dalam diri, lebih dekat dari urat leher, bahkan latu dirikoh la absoru wa huwal yudrikul absoru wa wal latiful khabir. Kau tidak akan mampu melihatku, tapi aku mampu melihat apa yang kau lihat. Di mana Allah? Sudah kau download itu. Iman kepada Allah. Dalile Gus, itu mau dalile lalu dirikul absoru wa wal yudrikul. Ada lagi dalile sudah cukup hebat. Innallaha wa malaikatu yusholluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Aku Allah dan malaikat ada di dalam. Wis download gak Nabi Muhammad? Download cah. Nah, itu ainul yakin. Kemudian iman kepada malaikat yang kau ketahui di luar ini ada Jibril, Mikail, Israfil, Israel itu untuk bahasa Al-Qur'an. Tapi dalam bahasa sufi literaturnya mengetahui tentang amarah sufia luamah mutmainah. Boso Jawa ini ngomong sedulur papat. Boso ilmiahnya mengatakan an-nasir air, api, angin dan tanah. Dan itu ada di dalam diri kita amarah sufia luamah mutmainah. Dia bertengger mutmainahnya itu pada akhlak. Dia juga bertengger pada sisi pikiran sufianya. Luamahnya bertengger pada sisi ingatan, amarohnya bertengger dari sisi perasaan. 4 ini sudah tidak akan bisa dipisahkan. Kemudian percaya kepada nabi-nabi itu tadi, mereka tidaklah mati melainkan hidup. Nabi Muhammad terus dimakamno di dalam dirimu. Nah, itu kalau mau mendohir batin kan. Nah, ya Rasulullah Rasul ingsun, Isa Rohulullah ambekan ingsun. Semua nabi itu ada darah kuno. Nah, derajat nur buat kusis alaihissalam. Semuanya suaraku Musa kalamullah, lantunan suarane Daud, kekuatane Sulaiman, adikku Ibrahim Syafiullah. Semuanya nabi ada di dalam diri manusia, keringkes semua. Setelah nabi kitab, saat Gus ini membedarkan soal sejarah, maka sesungguhnya aku buka Taurat. Saat Gus itu menceritakan tentang keindahan alam, bahkan itu mekanisme kehidupan yang ada, saat itu Zabur yang saya lantunkan. Saat ngerti pepes tening, maka aku sedang membuka Injil. Saat aku menjabarkan intisari rahasia alam semesta dan ketuhanan, maka sesungguhnya aku membuka Al-Furqan, Quranul Karim. Ada dalam diri kita. Yang kelima, konsep takdir. Lucunya you tidak mengetahui soal kehendak. Sebetulnya manusia punya kehendak dan menghendaki itu. Kalau enggak, buat apa kita jadi manusia? Kita bisa merubah nasib, kita bisa merubah keadaan itu dari kudrat irodat. Yang itu konsepnya masuk pada percaya kepada takdir. Terus konsep yang nomor ke-6, rukun iman itu kalau di ainul yakinkan, bahwasanya percaya kepada hari akhir, bahkan keadaanmu sendiri dan batinmu sendiri. Sekali-sekali Allah menyatakan, berimanlah kamu kepadaku dan hari akhir. Minana si mayakulu amanah billahi wa bil yaumil akhir. Semuanya wa bil yaumil akhir. Illallah wa rasulihi. Semua. In kuntum tu'minuna billahi wa bil yaumil akhir. Semuanya itu. Jadi akhir di sini batin. Awalun wal akhiru dohiru wal batin. Tujuan akhirmu kamu hidup adalah memikirkan sisi ibadah batin. Saat kamu hidup ini tidak mengena pada sisi ibadah batin, apa yang terjadi? Kamu akan kena mekanisme hukum alam semesta yang disebut hari akhir. Ini 6 konsep. Keringkes semua, kita menghadap konsep ini ainul yakin kepada sifat hakul yakin. Apa? Ibadah kamu bawa keseluruhan dohir batin seolah-olah melihat Allah,
Kalau tidak bisa, seolah-olah Allah melihat dirimu konsep ihsan. Seolah-olah berada di mana? Berarti selesai deh. Apa sing kurang kon rene ibadah? Batin, rohani. Jauhlah dari Ciamis hanya untuk mencari putra Ciamis sing kesasar nang Gresik. Nah, jauh dari Pangandaran Parigi sana hanya mencari putra Parigi, bodoh. Karena semuanya diawali dengan matahari terbit dari timur. Maka di dalam diri saya tak cerita nyempal, itu sebetulnya sama. Cuman ini ada cerita khusus untuk nenek moyang kita ya dulu, zamannya Wayang Purwo. Ini tadi permintaan putra Ciamis di sini ya, bahwasanya saya minta diwejang tentang Semar. Semar itu jemblung gak karu-karuan, putih ning wicaksono Pak. Kalau dalam bahasa literatur muslim ini orang sufi disebut mutmainah. Kenapa disebut jemblung? Dia tidak ada bentuk sebetulnya di dalam diri kita. Yang mana akan menggolowentah suatu sudut pemikiran tiga perkara, yaitu pikiran, ingatan, perasaan. Maka Semar inilah sang akhlak, sang mutmainah, sang Jibril. Dia senantiasa bertengger dan menggulung-mentah hal perkara itu. Semua manusia itu selalu berbicara setiap bangun tidur dengan Petruk Gareng Bagong. Mesti. Pikiran menyatakan, hari ini apa yang kulakukan ya. Ingatan, coba kau ingat bahwasanya kau akan butuh uang untuk bayar sekolah anakmu. Sang pikiran terus bagaimana? Apa mesti aku harus begini cari duit? Apa mesti kalau belum dapat terus saya harus bagaimana? Sang ingatan mengingatkan, coba dulu kau pernah berbuat begini tapi kau sukses. Petruk Gareng Bagong itu muncul terus itu. Saking gak ketemu jalan keluar sang pikiran ini karena gurung digulung-mentah, maka opo enaknya nyolong aja itu yo, mencuri lebih enak itu, nggak banyak pikir. Sang ingatan ingat, asal jangan ketahuan. Perasaan Bagong, ayo nang dilakoni kakan cangkem. Ngegongi tok jenenge Bagong iki ngegongi tok. Nah, begitu kita berangkat, Semarlah datang sang akhlak. Dia menyatakan, hei, kau ada di dalam dirinya siapa ini? Dan dia punya martabat di situ. Jangan kamu melakukan. Luntur kembali dia nyalinya itu. Jadilah orang baik. Jadi di dalam diri kita ini minimal 6.000 kalimat self-talk. Berbicara sendiri kita dalam pola pikiran dan perasaan sendiri. Sang akhlak itu muncul di saat kita itu mau berjalan. Kita berjalan mau berbuat buruk, maka sang akhlak menampakkan dirinya. Kau ini anaknya orang baik, kamu ini anaknya orang baik. Jangan kamu perbuat seperti itulah. Dan ingat, keempat punokawan itu berada pada jiwa satria. Anak kon sik durung duwe jiwa satria didampingi togok. Kawinin dulu werahe wong cerewet kakean cangkem. Mangan kacang ya kakean cangkem. Nah, di situ. Maka sudah jelaslah semuanya.
bahwasanya Semar ini diperintahkan sama Allah untuk mendampingi jiwa-jiwa satria. Sama dengan Mutmainah, diperintahkan sama Allah untuk mendampingi seorang yang insanun kamil. Sama dengan Nabi Muhammad dan nabi-nabi lain, Jibril diturunkan oleh Allah untuk mendampingi seorang yang terpilih, nabi-nabi. Sama semuanya itu. Cuman konsepnya berbeda. Setelah dia wujud, ini dari sesuatu yang samar ya, maka Semar bisa dideteksi. Setelah wujud, sang pendamping itu akan wujud juga sesuai dengan literatur gambar yang ada. Maka setiap orang pasti ada. Dulu Nabi Muhammadnya dulu zaman pewayangan Purwo itu Puntadewa, didampingi adik-adiknya 4 ini, Bima atau Werkudara, Harjuna atau Janaka, Nakula lan Sadewa. Saat itu dikiamatkan oleh Allah, terjadilah Nabi Muhammad pengganti Puntadewa. Darahnya putih juga, dia jujur, Al-Amin bergelar, maksum dia bergelar juga. Nah, bisa dipercaya dan sedina sewengi gak tau ana dosa meski apa yang dia perbuat. Nah, dia didampingi Abu Bakar, Umar, Utsman dan Ali. Sama orang hidup ini. Itu tadi kasifatan ke Semar, samar otor ono, itu Semar. Kalau orang didampingi keempat ini dan dia bisa bersatu, indah hidup ini. Wah hebat iki, bahkan niku nek wong manten anyar, nek didampingi papat iku, wah langsung iso indah kon. Papat iku nyengkere salah siji gak enak. Wis gak tak critakno wis enak. Loh, begitu. Jadi semua lini kehidupan itu damping itu semua. Karena mereka yang sudah hidup kemudian dia mati, bukan dia mati, melainkan jadi simbolis yang nyata. Di mana letak arwah-arwah pahlawan kita? Dia sudah jadi simbolis yang nempel kepada Garuda Pancasila dan merah putih. Makanya saya tantang kamu, ayo injak merah putih itu di pasar. Ruh-ruhnya pahlawan itu akan keluar kon nyusupi nang wong-wong, dipentungi sampai modar kon. Ayo sapa sing gak percaya ayo. Ngacung. Aku gak lho. Oh, beneran itu. Kalau orang yang pernah hidup, dia sudah berkesan dan dia itu sudah bermakna dalam hidupnya, maka dia menjadi simbolis. Itulah orang kafir zaman dulu. Dia tidak mengetahui hingga simbolis itu dia wujudkan sebagai Tuhan Lata dan Uzza. Lata Uzza itu pahlawan-pahlawan zaman dulu, zaman kafir Quraisy, sehingga dia tidak mengetahui itu sosok simbolis, dia sembah-sembah. Beda tipis orang yang mengerti tauhid dengan orang kafir itu ateis. Beda tipis. Sama-sama. Orang-orang mukmin ini juga mengitari Ka'bah yang notabene kita tahu itu bukan Tuhan. Itu bukan Allah. Sama-sama mereka juga mengitari berhala. Tapi yang membedakan apa? Kalau kita sudut pandang pikiran itu satu saja, berarti kita ini sama dengan mereka kan? Podo nyembah watu kan? Iya enggak? Ojo pungkiri kamu. Kalau kau katakan kenapa kau naik haji ke Mekah itu sampai kau cium-cium Hajar Aswad, kau mau menyembah batu, marah enggak kamu? Loh, kenapa kau marah? Karena itu simbolis. Bukan itu Allah, enak sendiri kamu ngomong koyok ngono kuwi. Loh, sementara wong sing nyembah patung sing lemu jemblung ngono tok salahno. Kon niku sak karepmu dhewe dadakno. Loh, kenapa? Makanya orang yang marifat, orang yang bertauhid dengan orang yang ateis hampir sama. Yang membedakan sudut pandang pemikiran di dalam ini loh, Pak. Dia bisa mengatakan bahwasanya ini simbolis Allah berada di dalam diriku, Allah di langit. Ini simbolis karena ketaatan suatu perintah. Oke.
Terus kita tanya sama orang ateis, kenapa kau nyembah patung juga, batu juga ini? Oh, ini berjasa untuk kita. Hanya bedanya gitu aja kan. Pertanyaan dan jawabannya gak nalar. Oh, enak sekali kon ngolokno sirik-sirik. Kon dhewe kadang-kadang sirik. Lah ya. Terus ngapain kau di batu-batu kotak itu? Saiki wis gak ono setan lapo tok balangi ping 7 iku wusta akoba ulak zumroh iku. Nah, gayane ae action wong lho wis gak ono dibalangi ae. Karena simbolis. Tapi coba tak pertanyakan kepada diri ini orang-orang haji-haji yang sudah berhaji 8 tahun, 8 kali sekalipun. Enggak tahu dia. Enggak tahu. Sama kan? Ojo sok gaya kon nyembah Allah koyo gak ero ae. Sama ndak? Kon lapo nang di Mekah kono iku muteri watu nangis-nangis nang ngarepe Hajar Aswad. Aku iso nang ngarepe Ka'bah, iku dudu Allah, Cak. Watu. Tapi kalau kau hina itu, kau marah. Iya ndak? Ludah itu marah seluruh umat Islam dunia. Sama dengan ateis. Yang berbeda hanya unsur di dalam jawaban yang berbeda. Kalau kau ditanya, itu kan simbolis. Karena kita ketaatan aja perintah Allah. Nah, sekarang apakah iya Allah memerintahkan kamu? Koyo ruru ae kon iki. Ya kan katanya Rasulullah, wong kun yo gak menangi Kanjeng Nabi, tak uber terus. Tak uber terus sampai aku. Nah, terus bagaimana kita? Inilah kita butuh tauhid, pendadaran jiwa. Nah, supaya kita tahu makna. Sesuatu itu kalau sudah bermakna, dia sudah meninggal atau tidak ada bekasnya. Bekasnya di mana? Dalam simbolisme. Makanya keramat betul, seperti merah putih keramat betul. Disebut pusaka. Kenapa disebut pusaka oleh bangsa Indonesia? Karena itu keramat. Seluruh jiwa-jiwa bangsa Indonesia yang pahlawan yang mati-mati saat berperang itu menyatu pada sangsaka merah putih. Dikibarkan aja merinding kita, bisa hormat kita. Apakah sosok kaine? Walah, sing kaine ku gawenan pabrik, Cak. Yoro kabeh kon niku. Awakmu ro kabeh kawine jaminan pabrik. Tapi kenapa kok kamu begitu? Sirik. Sing ngomong sirik iku ustaz sing jenggoten lho. Sopo iku? Embo. Sing kudu dibrodoli iku sing ngenyek ibuke Kanjeng Nabi barang iku. Sing gak ro apa-apa iku asal cangkem cocote iku ustaz iku. Nah, sing ngilokno ibuke Kanjeng Nabi ambek Abdullah iku masuk neraka iku lho ustaz-ustaz iku sing ngomong sirik iku. Ngono nang YouTube dilihat ae. Gus Muafik iku hanya ngomong Rasulullah dulu kecile iku padha ambek arek cilik. Umbelen. Kau tuntut dia, kau hujat dia sampai begitu. Ada seorang ustaz nang YouTube ngomong, ibundane Nabi Muhammad itu tidak perlu dihormati. Ibundane Nabi Muhammad itu meninggal iku masuk neraka. Ramandanya juga masuk neraka. Dan itu Rasulullah sendiri yang mengatakan itu. Dia lu ngomong ngono tak umat Islam mana? Endi belani Kanjeng Nabi ku? Nah, koyo ruru ae cak gurung tau modar ngono. Ngomong sak penake dhewe. Cangkeme iku lho. Wani ku santun ngomong ngono kuwi. Ayo nek ana nang ngene kene bubuti jenggote. Kesuwen kono Gus Muafik keplecuk ngomongan kon gak ampuni ya. Kon gak ngampuni sementara iku ibundane Rasulullah sebagai seorang wali mama. Bayangkan kamu Syekh Abdul Qadir Jailani aja tak mampu melihat itu seorang wali siapa, disematkan kepada wanita-wanita yang melahirkan seorang pilihan. Bahkan Ibu Maryam, Fatimah,
Umpama aku mlebu neraka, we tak kancani Cak, aku mau mlebu swarga sing rupane jenggoten ngono kuwi. Kliru berarti Gusti Allah nglebokno iku. Nah, ngono wae nek tak kancani kok karo aku. Ayo sapa sing wani ngancani? Oh, leler iku, mesti gak wani gak ngarah Cak. Gendeng iku jenggoten iku. Yo, bahasa lama Bu, ana sing ngomong, "Lah, Mak, ana sing ngomong lho." Disiki kon nuntut aku kuwetak pisan kon ku. Oh, nek ana wonge ketak iki dibubuti iku. Oh, apa iku? Kok hina-hina. Gus Muafik aja sing kebrojolan kau tak ampuni semua. Sekarang ini mana? Meskipun ono hadise gitu, apakah kita tahu podo gak ngerti nih, Cak? Abdul Muthalib iku pamane Kanjeng Nabi ku sudah ditinggal 6 bulan sebelum lahir. Nek manggil pamane kuwi apa? Abi. Dikatakan abi iku tidak akan masuk surga neraka iku pamane. Karo sejarah goblok. Sejarah iku dirungokno. Wah, abi kok nuduh Abdullah. Oh, teler iku anjene. Jadi begitu sesungguhnya abiku juga tidak akan masuk neraka iku pamane. Karena memang dia dari kecilnya manggil pamane kuwi abi. Bapak saya dinali ku lho sing gak sempat mlebu Islam, ngerti? Nah, lak krungu dah. Wis sembuh. Gara emosi tok ae. Mangane aku gak pantes gawe jenggot kaboten jenggot dadi macane iku gak iso mikir. Pikirane iku nang kene jarine malaikat gandoli. Ngono kandepen brewoke kuwi. Kon pikir kon ganteng ngono ah. Nek kaweruhe iku ganteng gak apa-apa. Wong kaweruhe gak nganu lho ngecek. Nyek Kanjeng Nabi kok. Oh lihat di sana ya. Sampai campuran uli kuwi saking gobloke wong Wahabi ku. Mahkame ami masyaallah sampai kecampuran uli dak. Enggak ada rasa hormat sedikit pun karo ibuke Kanjeng Nabi. Ya tak mungkinlah seorang anak masa membiarkan ibunya, umatnya kita yang bukan apa-apa aja diberikan syafaat oleh Kanjeng Nabi. Enggak ngerti ilmune waton jeplake. Gak apa-apa kon bahasa apa nak keliru paling tak semito. Ngono Cak. Tak semito. Kon pikir aku juga apal hadis ngono. 5.000 hadis aku apal iku Mas yo programe kudu 15.000. Lho, maka Gus iku mau diceluk mukodisin kon kurang waktune. Durung apal hadis sing nggo kertas e macakno ngono gak ngerti asbabul nurute. Kalau Islam itu dilihat dari asbabul nuzum, kalau hadis iku asbabul nurut. Sopo iku? Kenapa kok Rasulullah ngomong abi iku? Asbabul nurut iku diwaca. Asal muasal Rasulullah ngomong iku kayak apa? Asal muasal ayat ini turun bagaimana itu namanya asbabul nuzum. Riwayat bagaimana ayat itu turun. Ngono lho Cak sing fasih sithik dadi ulama. Ulama telek iku. Lho iku gak mandi dadi ulama ngono iku. Terus kon niku ngikuti ulama-ulama ngono kuwi. Walah, yo akeh bener akeh sing tersesat iku. Hati nuranimu itu kemana? Ayo sesuk umpama nek nang neraka ae dikancani Ibu Fatimah. Sakno, Cak. Oh. Berarti aku gatel nek nang swarga ana wong koyo ngono kuwi. Kliru sih. Iya bener dek urip dhewe cek gak duwe tangga. Wong ibadahe mong kepengin widodari, pesta sek iku wong ngono-ngono iku. Lho. Lewat Cak nang ngono iku. Gilani wong koyo ngono kuwi gak usah atik kayak gitulah kita memberikan program apapun dulu bentuknya itu. Itu kita pakai akhlak yang memang terpuji ya, akhlakul karimah. Akhlak yang memang terpuji. Jangan sampai kita ini menghujat-hujat ibundane, ayahandane yang semestinya kita memberikan apresiasi, penghargaan yang baik. Segala sesuatunya itu seperti itu. Jadi enggak kayak ngono.
Bare emosi aku jarang nonton YouTube, nonton pisan nambah gregeten delok. Ini jangkrik tak matno rupane sampai apal aku rupane iku. Rupamu sesuk aku sing nuntut nang akhirat iku. Tak tuntut nang akhirat iku. Aku iku badhe apakno meneng ae tapi nek koyo ngono iku gregeten kepengin jabuti jangkute karo untune. Gak boleh ngono kuwi. Waalaikumsalam. Sing santun sithik kita ini dalam hidup ini. Supaya kita ini selamat lah. Nah, ngono lho, ndak usah nganu iku bundane Rasulullah kaya ngono. Jadi batasannya kita baik nantinya itu. Umpama ana kaya ngono kuwi kon tegel maca hadis iku ya sudahlah. Ada yang perlu kita perhatikan dan tidak perlu kita perhatikan. Aku gak tegel gak usah. Saiki wajib kon beleh wedhus dengan tanganmu sendiri. Kon karek tak takoni tegel gak beleh. Meski ku diwajibno. Tegel gak? Nek kon gak tegel wakilno sa, aja tepeksakno, tanganmu ku beleh dhewe kon ku. Kon beleh karo merem umpama ngono kuwi lho. Nah, tegel kan gak ditakon. Tega ndak kon dengan kambing hingga kau bisa menyembelihnya? Begitu saja. Kita juga belum tahu lah seperti apa. Masa Gusti Allah itu sadis. Tidak memberi penghargaan kepada ibundane beliau. Masya Allah. Aku ndelok nang YouTube ya ra tega nek sampai terani ayah dikei uli barang iku. Makam iku karena tidak menghormat iku. Kali dok walat cak ngono kuwi. Mana hati nuranimu iku? Mana? Kowe niku duduk menungso temenan nek koyo ngono iku. Iku menungso kewan-kewan sing dinggoni apa? Jubah yo. Dinggoni sorban iku lucu koyo wedhus. Wedhus gawe sorban. Lucu ae. Makane mau aku gawe sorban iku apa? Mergane ndak koyo wedhus. Ngono lho. Gak duwe hati nurani buat apa kok hidup itu? Kita ini jadi orang yang berakhlak baik ya iso dadi suri toladan contoh uswatun hasanah, contoh sing terpuji. Janganlah kita begitu-begitu ya. Wong sing wis gak ono ta. Wis gak terima ibundane Jokowi, presiden kita diujat-ujat. Mari rampung ya wonge gak murang-muring. Umpama dhek emosi ngono gawe kekuasaane iso apa kon? Lembut awakmu iku. Wis kurang apa? Wis rampung ibundane Jokowi diujat-ujat, saiki ibundane Rasulullah. Ya lambombo sing bener iku sing endi. Nah, disitulah. Ayo kita main hati nurani sing baik. Iya toh, jadi jangan kita menghujat-hujat apa yang sudah berlalu. Mereka itu ya juga punya jasa. Manusia itu ditempeli dua perkara, ya kebaikan ya keburukan. Di saat keburukan itu ditampakkan bukan berarti manusia itu tidak punya kebaikan. Di saat kebaikannya juga ditampakkan, jangan sombong. Bukan berarti dia juga tidak punya keburukan. Suatu saat keduanya itu akan tampil di permukaan. Dan bagaimana kita nyikapi? Harus bila kita bijaksana. Maklumi dia kalau sedang tampak keburukannya. Maklumi dia. Nah, ingatkan dia saat dia menampakkan kebaikannya. Wih, sudah jelas itu. Itu loh. Sing ngelokno Rasulullah ngono ae kebrojolan ae gak diampuni. Nah, saiki serang balik coy. Ngono iku, serang iku. Nah, Surabaya tak parani iku masuk selama nang ndi kayak info. Parani. Hadis itu pun juga Gus tahu dari dulu itu. Cuman Gus gak mau menghafal. Karena apa? Karena berbahan sama hadis itu banyak yang palsu, yang dhaif. Bahkan Rasulullah mengatakan dalam Imam Bukhari Muslim itu, jikalau dalam suatu riwayatku, hadisku,
itu meragukan atas dirimu, maka kembalilah kepada sunatullah, Al-Quran. Wis nek ragu balik nang Al-Quran ae. Gak usah tek macam-macam belajar hadis. Ngadis gak tayo dadi muqaddisin. Mendingan Gus iki seorang mufasirin, duduk muqaddisin. Gak ahli hadis teman-teman. Meski ngerti hadis, meski ahli 5000 hadis aku hafal. Tapi bukan sosok muqaddisin lah Gus. Wis menafsirkan apa segalanya meskipun dengan hadis pun juga memahami. Tetapi karena fokusnya kepada mufasirin, yaitu penafsir Al-Quran, ya wis itu aja. Seorang ahli tasawuf disebut sufi, wis. Seorang ahli fikih disebut fuqaha. Seorang ahli hadis disebut muqaddisin. Seorang ahli penafsir Quran disebut mufasirin. Seorang ahli tasawuf dan tauhid disebut sufi. Wes iku jelas. Ada bagian-bagian sendiri yang mana ranahnya itu ojo saling mengganggu. Bah sing ngene, bah sing ngono. Iku pada ranahnya sendiri, mereka punya pegangan sendiri. Wes, sak universitas iku masuk nang ngene UNER ono bagian hukum, kedokteran, ekonomi, HI, hubungan internasional, ya macam-macam. Sama nang Indonesia itu juga sama. Ada yang sejarah, ada yang matematika, bahasa Inggris, semuanya sama. Pada fokusnya sendiri-sendiri. Pelajari pada fokusnya sendiri-sendiri. Ojo nyacak kon isone basa Indonesia sampai Madura kon protes karo basa Inggris. Telek awakmu iku. Lho iya toh. Lho ngono lho. Jadi kita ini enggak kesasar dalan. Wis ngerti ngono. Kalau ingin mengetahui bagaimana itu dalamnya samudranya ilmu yang lain, maka kita selami belajar kepada guru-guru ahli hikmah. Kita akan tahu semuanya nantinya. Ojo sok gaya. Durung pinter nemen-nemen. Kemelinti. Lucu wong-wong. Nah, makanya kita sadar secara spiritualitas pakai tiga kecerdasan, intelektual, emosional, dan spiritualitas. Ketiganya itu kalau kita sambung rentengkan, insya Allah kita akan menjadi manusia yang berbudi mulia. Nah di situ itu yang patut kita pegang. Jangan kita pincang pikiran itu. Nggawe neokortek kae, limbik sistem digunakno, cak temporal lobe digunakno. Otak tengah, otak kanan, otak kiri. Nang kene iki macam-macam yang kita terima nantinya. Konsep ketuhanan juga ada di otak dan hati kita. Nek gurung tau ngoperasi otak itu selamanya kamu tidak akan paham bagaimana memori itu berfungsi. Seperti apa amigdala, seperti apa talamus, hipotalamus, seperti apa hipokampus. Kok gak ngerti apa meneh nang temporal lobe. Ono zero man proses pengenolan. Kudu dinulke kowe ngerti Gusti Allah kuwi. Proses ingin menjadi nomor satu, proses ingin menjadi mulia, proses ingin pintar sendiri. Proses yang di zero man proses itu proses bukan buruk, baik semua ini proses. Makanya kau nak gak ngerti geladap-geladap dadi sombong. Ini proses ini untuk bisa mengenalkan diri masuk ke titik hotspot titik Tuhan. Di sini kita bisa ning karena kita menghilangkan semua proses, baik itu baik ataupun itu proses yang buruk sekalipun. Orang yang berlaku negatif terus bertemu dia dengan Allah. Tidak, yang ditemukan adalah kedoliman. Dia baik terus, dia buruk terus, dia bertemu kedoliman. Dia baik terus, dia hanya bertemu akhlak. Tak bisa bertemu Allah. Kalau buruk dia ingin bertemu Allah harus bertaubat. Kalau dia baik bisa bertemu Allah harus berserah diri. Itulah makna Islam, serah diri. Berserah, gak usah pitungan kok nang masjid 17 ganjaran, gak usah dipitungan posone sakmene, gak usah, lakoni ae. Keduanya harus mencapai titik pusat bundaran nol. Zero man, proses-proses pemikiran, mengenolkan pemikiran.
Nah, begitu. Makanya kamu, nah, orang itu masih ada tahap ngaji buka kitab, orang kurang tanggung jawab. Turun tahes betul jadi seorang guru buka kitab gak iso nafsiri. Buat apa kau itu? Lewat kon. Ya padha karo wong nyetir buka peta terus kondi yo. Gitu kondi iki ngono. Tahes karo dalan ngomong sopir kon niku. Ngono. Nek dadi seorang guru iku wis merem-mereman kitab ngono, bukan sok kita. Harus berani dia tanggung jawab atas yang dia ucapkan. Jangan menurut ini. Oh, Imam Nahrawi, wah imam iki, imam wah telek iku. Iku jenenge gak gelem wani resiko. Engko nek ditakoni Gusti Allah kan jarene imam iki. Aku kan jarene iki. Mung nyampe noto ya dipentung ngape iki karo iki engko. Apa jare ngono. Lah ngono sing goblok iku sapa? Sing goblok iku sing teko nang pengajian. Iku sing goblok wong wis seru ngono kok di ngajeni. Ono meneh sing bengok-bengok miso iku. Engko sapa iku lali jenenge aku sampe anu. Lho, iki ngomong dhewe. Engko iku sing meso-meso ayat apa ayat pisuan iku ya. Juse sing jancuk iku lho juse. Ono meneh iku. Lah ulama ngono kok tok ikuti kamu. Sadar kok niku umat muslim kabeh. Lucu aja kan hidupmu itu. Tadi kau kagumannya dengan seorang yang berani begitu. Padahal iku wanine nang belakang layar. Lah terus lha opo? Kok dimanfaatno gawe golek dhuwit iku gak ngerti. Teko YouTube, Go Santun gak tau entuk dhuwit teko YouTube, Cuk. Oh, ngono ndang ngamuk aku ngomong Cuk iki. Surabaya ini mentu Cuk. Gak misui kono, misui awakmu aku. Lah iya, nek golek ngono iku apa YouTube ngono lah rek ono opone. Lho. Terbukti bahwasannya sing nang YouTube iku bukan admine Gus Antono. Sakarepmu dicuplik kaya apa, saatnya aku mencari ridho Allah. Pada saatnya aku mencari rezeki sendiri, bukan begini caranya kan. Ben umat itu bisa memperbandingkan mana ulama palsu, mana ulama-ulama sing bener. Gus Anton itu gak durung bener sak. Durung bener aja ngguguni nemen-nemen yo. Tapi paling tidak nek dibandingno kono ya keplas kono. Ngono lho. Durung ulama bener, cuma nek dibandingno ya telek kono. Keplas. Wis ngono lho. Ora terus mana ulama bener, mana ulama palsu terus aku ngomong bener ngono enggak. Enggak lah. Nek karo kuwi perbandingane oh iki sing asli ya. Nah ngono lho. Ono sing luwih asli meneh. Dadi gak sombong Gus Anton. Ngono. Gujat wong saenak udele dhewe. Mbok dadi presiden yo bingung padha wae. Dilakno tirane, dilakno rezim ngono ku lak gak gelem ya padha wae wong kaya ngono kuwi. Nah, iku nyadarkan diri. Sedikit aku protes kepada iku lho. Mbok sing apa ya sing brewoken, ya sing pemain apa jenenge iku mau dodolan apa iku mau karo iku. Nah, kuwi. Nantang-nantang debus bareng. Nah, begitu. Maaf iki aku nak rodok ngene iki karena apa? Sedikit protes kan enggak apa-apa to. Mosok gak oleh. Ngono, supaya mungkin yang mendengarkan pun juga yang melihat pun juga bisa introspeksi diri dan bisa menimbang-nimbang tabayun, klarifikasi terhadap dirinya sendiri. Tabayun dibutuhkan, bagaimana ya saya sandaran hidup. Kau kalau naik bis itu salah jurusan ya akan turun kepada jurusan yang salah. Sama saja. Hidup ini enggak gampang kita. Jadi jadikan fokus kita itu yang benar saja dalam hidup. Setidaknya kita merapat kepada orang-orang yang benar.
Paling tidak, meski semua kebaikan itu ya mempunyai unsur keseimbangan kesalahan. Asal sisi negatifnya bukan watak, karakter, dan sifat, ngerti? Kalau yang menyeimbangkan negatif itu suatu perbendaharaan kalimat lain, nggak masalah. Asal yang negatif jangan watak, karakter, dan sifat. Ibaratnya mas yo, aku ono negatif berek, pokoknya duduk aku. Yang terpenting aku pada ranah sisi positif. Itu, kalaupun yang negatif sing liyane masa bodoh lah. Ngono beres men. Ngono iki gak positif negatif dirangket dhewe. Cara mangan iku gae. Soto iku enak gak? Rawon, enak gak? Gado-gado. Campurin dari siji panganan ngono. Es teler, es kacang ijo, campurin dari siji. Terus jenenge apa iku? Kocan. Sampah, Cak. Gak iso ngono iku. Jadi ini kita harus memahami eksistensi kehidupan ini bagaimana, eksistensi Allah ini bagaimana. Kita harus memahami. Sadar kita dalam setiap sudut kehidupan melek moto itu yang dimainkan pikiran, hati, perasaan dijadikan satu hingga bisa menanggulangi. Nek perasaan itu mau suudon, pikiran itu berlogika. Logika dipakai dengan suatu getaran-getaran informasi yang dari dalam. Itu kita selamat, Cak. Selamat. Deloklah kehidupan Gus Anton niku kaya apa. Sebelum ini atau sesudah ini atau semenjak ada dirimu ini. Wah, iya. Ketulusannya bagaimana? Bukan ngape-ngape awake dhewe wong ngajene aku kenyataane ya rada sumpek. Ora wis. Nah, tapi karena kita bisa mengatasi masalah ini hingga kita satu, senang, suatu hiburan bentukan itu butuh proses. Suatu kebaikan ngono. Yo apa aku sampai gak iso kerja. Loh ibaratnya kan gitu. Oh, terang-terangan logika kita mainkan sekarang. Terang-terangan sudah. Berapa duit yang rugi? Untuk saya loh. Nek dihitung ngono iku rugi terus. Pada saat ada saatnya kita mencari uang dan ada saatnya kita mencari amalan. Sakjane kok niku ganteni aku, Cak. Ganteni kerugianku. Umpama ngono, lho ngono Gus Anton iki diisukno. Jarene moto duiten kok. Jangkrik lho. Tak lo saiki ben krungu iku. Pikir iku lho. Sebelum gak ono iki YouTube iki, Gus Anton wis ngene keadaane, Cak. Mosok kudu tak sombongno koyo sing bengok-bengok nang wong Malang iku. Oh duwe sapi pira, ngono. Lek padha wae aku karo iku Cahaya Gilani kuwi. Ya tak gitu kita ini. Logika dimainkan dia itu seperti apa? Terus bagaimana? Umpama aku njukuk duit nang awakmu lumrah. Kon kok gak sanu sih ambek aku. Nah, umpama aku gak cerdas terus mangane anak bojoku ya apa, Cak? Berkah takon duwe ilmu gratisan iku. Kontrolno rene iku lho ngetokno dhuwit gawe bensin ya. Lho. Kon kok iso ngasut aku iku lho. Apa ono pendaftaran nang kene? Enggak ada. Nggih. Manungsa seluruh dunia, gak ono pendaftaran nang kene. Lho, kon sekolah iku sing ditarik pendaftaran uang gedung. Masuk gedunge wis dadi. Lho. Terus lo anggap bujuki kuwi SMA, SMP, gedunge wis dadi kok ono uang pendaftaran. Lu sakarepe dhewe duwe aturan. Lho, logikane kan begitu. Mana celah saya dalam materi? Malah aku iku kelangan duit dari sana. Begitu, kita ini bermain logika hati tanpa bukan Gus nuntut, tidak. Saya membicarakan orang yang sedang membicarakan saya ini.
Dan saya memberi pengetahuan kepada orang yang diajak berbicara tapi gak nalar. Aku gak ngomong goblok awakmu paling. Nah, ngono. Nah, begitu loh. Aku iku mau nyadarke tok. Nah, iya. Umpama ngono bati yo iku bati rokok tak iso tak dol ngono kuwi kira-kira. Leren nyeles aku iki. Meracak. Lho, kon niku kebacut anjene ambek aku lho. Lah iya. Aku diajak nang ngene Tuban. Apa? Seminar beberapa kali tanpa minta biaya, sangu-sanguku dhewe, mangan duit-duitku dhewe, tanpa ada bayaran sedikit pun aku. Loh, suruh ke sini iku seksi-seksi. Loh, berani gak ono. Tujuan dibawa nang ngene mana itu Jombang juga kemarin di rumahnya Pak Roto. Iku mungkin beliaunya mendengar iku. Gak ono bayaran aku njaluk iku. Malah sing nyut-nyut iku, sing nyut-nyut ngene iki, nyuting-nyuting ngene iki, malah dikei amplop tebel ambek Pak Roto iku. Loh, sing Gus Anton iki senyum ae, bangga. Isuk nyuksesno iku. Loh, gak apa-apa. Nah, cuman kamu ini saya berbicara dengan Anda yang diajak ngomong dan saya akan berbicara. Iku nak kendang aja ditabuh separuh, cak gak enak iso nandak. Nek krungu iku dari sisi kiri, coba dengar dari sisi kanan ben gak budek awake dhewe. Habis itu timbang-timbang perkara kuwi. Ditimbang-timbang perkara. Nah, begitu baru kau bijak menyikapi kehidupan, itu namanya tabayun, klarifikasi. Baru kita bijak menyikapi kehidupan. Itu. Wah, awak dhewe iki lewat ngono iku. Kebalik. Di kiai iku masuk daftar. Wis ben minggu iuran. Mbok, maaf sing tersinggung. Wis. Apa meneh iku? Ono iku sing keblosok-blosok nang kono akeh sing nang kene jamaah iku. Cuman ono sing ngomong ono sing gak. Akeh. Kok ono masalah digawe-gawe ndang tuku wedhus. Nah, engko nek ditukokno wedhus didol, nek dipasrahke duwite dikantongi. Akeh ngono iku kiai ngono. Gus Anton arepe mengo iku lho gak wani. Piye iki lho? Gak wani karena memang apa sesuatu sing ngomong ngono karena gak ono sing dijagakno meneh. Tapi kalau ada potensi dia itu bekerja, tidak mungkin dia menghasilkan duit yang begitu-begituan. Nah, saru, gak ilok. Jangan kau jual ayat-ayat ini dengan harga murah. Wis ngerti ayat kena awet dewi ku ya alal kita bali mantap bisunal haqo bil batil wa ta'tumunal haqo wa antum ta'lamun. Ahli kitab. Ditegur karo Gusti Allah. Ojo kon mencampur adukkan kebenaran dan kebatilan. Padahal kamu mengetahui kalau itu kena juga talil bakul jal haq wa jakul batul inal batila karena zauqa wa nunazilu minal Qur'an. Katakan sing hakiku hak, sing batil itu batil. Yang semua diturunkan di Al-Qur'an untuk sebagai acuan hidup kita. Sekarang umpomo gambarno nek aku komersil. Kon mengetahui sisi ketuhanan makrifat bayari 1 juta daftare. Gelem yo sak akarepmu, gak gelem yo buah sak akarepmu. Kon pikir SMA tok ra dibayar. Ngawur ae kon. Umpama ngono kuwi ya royokan wong. Karena Gus Anton juga punya potensi di sini. Secara skill punya juga, secara pemikiran punya juga. Tetapi keliru kok. Pemikiranku, potensiku, batinku hanya untuk Allah. Aku ki mung kepengin nyerahke kabeh nang Allah. Aku mung dititipi. Gus ini mung cuman dititipin. Menenak mati gak gondeli ya. Los. Semua ilmu ini dari Allah. Gak ono sing digondeli. Ayat iki nek tak sebutno gak ilok engko. Karena kawruhku. Makanya kau bisa menyatakan
manusia itu manunggaling rasa ya, ngerti rasa sing sejati. Tapi kau tidak bisa merasakan ini hal yang benar, ini hal yang keliru, ini yang hal salah. Maka apa disebut kal'am kamu? Kon seperti binatang ternak kata Allah. Digiring rono kaya bebek melok ngiwa, digiring nengen melok nengen tanpa kau menggunakan ulul albab pikiran, bahkan dilaknat sama Allah. Orang mukmin yang tidak menggunakan akal pikiran dalam mencerna ayat-ayatku. Allah dewe yang ngancem diri kita itu. Bu yo didelok. Iya. Bukannya Gus Antun gak apa-apa, Gus Antun lewat itu. Diuji kaya ngono diesemi karo Gus Antun itu. Wong kuno sing dhewe kuno sing dadi negatif Gus. Yang terpenting Gus pada sisi positif. Gus Antun ngomel gini apa mesakno awakmu aja elo-elo ngono sakno kon iku. Kon wis menduga aku keliru nek kamu ikut-ikutan. Keliru kon menduga aku yo. Gendeng kon pikir aku iku umur 13 ngono ah. Lho lak keliru anak ndelok. Keliru kon apa yang kamu lihat, apa yang kamu rasakan itu belum tentu kau benar. Kau perlu menyeberangi samudra, kau perlu menyelam ke dalam jiwa samudra ini. Kau tidak bisa kau mengukur suatu kedalaman kolam itu jikalau kau tidak berenang di dalamnya. Nyelami, baru kau tahu kedalamannya itu. Karena kau kadoan gak iso ndelok, Cak. Itulah mereka-mereka laskar-laskar sakit hati. Ya. Ya paguyuban sakit hati, bingung. Sekarang pun dia bingung. Bingung. Kecil tak gula wentah. Pernahkah saya itu merugikan itu? Tanya sama oknumnya. Pernah enggak? Dari kecil sampai besar saya merugikan. Pernahkah Gus minta bayaran waktu seminar apapun itu? Tanya aja. Kenapa kebaikan Gus itu? Terus keburukannya sing ndi, prosoku itu? Gak ada, bahkan YouTube pun Gus ngomong kok. Pakaian Gus ndak butuh uang. Demi Allah dilaknat oleh Allah Gus iki. Nek njaluk pakaian Gus ini ndak butuh. Terbukti adminnya duduk adminku. Masih sekarang ini pun juga. Enggak lah Gus ini. Gus masih punya otak untuk punya potensi. Gus masih ada sandaran usaha yang buat potensi. Gak perlu cerita, ndak sangkakno sombong. Iya toh. Cerita ngenes. Gregetan jane asline kuwi. Mosok ngono lho. Sampai cak arepe blonjo wae aku sungkan. Ya Allah, temenan. Ape belanjakno putuku wae sungkan. Engko ndang sangkakno ngene, belanjakno nang Indomart itu lho. Sampai tak lebokno nang mobil sesuk ae. Takono semi ku jukuken sesuk isuk. Lah ngono to. Sampai aku sungkan iku sangkakno ndang ngene ndang ngono. Lah, ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Komplit aku apa perlu sadar meneh. Nah, wis ah. Ngono sih sadar kok ngono niku. Nah, Gus ngomel begini ngeman sing iki lho. Sakno sing wong iku gak tau tahan hasutan kena hasutan iku sakno. Nah, begitu loh landasannya. Aku kemarin pagi itu dipanggil seorang teman, kenapa? Ono sing nyusup temanku nang kene iku. Lantas dia cerita kasihan menangis sama saya. Kenapa? Aku ngerti sampean gak koyo ngono Gus. Jane aku gak koyo ngono. Lah opo kon sing nangis iku? Karena dia tingkat pedulinya tinggi. Nah, biarin aja lah. Seperti gitu itu biarin aja. Uang iku nek sik mikirno ya 100, 200, 300 itu duit. Berarti wong kuwi pelit. Tapi wong nek wis gak mikir 100, 200, 300 apa iku sedekah apa iku beda sak. Iku gak iso buat landasan kamu mencurigai orang seperti itu. Aku duwite tak barbarke tak anono ngene. Umpama dicolong ngono ya assalamualaikum walabdolin ya meneng ae.
Sing goblok iki aku apa sapa ngono gak ero aku ya iki. Cuman sing nalar iki sapa ngono lho. Nah, itulah. Tadi di situ. Ini hari kurban rek. Nek sapa sing iso kurban kita punya jamaah kumpulan. Jangan kemana-mana ke sini. Loh, aku iku ngomong ini kok matrek meneh. Wis gowo no wedhus ae engko tak bele. Wis ngono, sik gak matrek ngono. Jangan no matrek meneh repot aku iki. Ngono. Lah diganti sosis enak ngono sing ngomong iki. Iki kurban. Maksudnya tak benerno. Kalau kau punya jamaah di sini, ya di sini koyo dene kon numpak bis lah. Aku sing nyopir. Nek kon duwe panganan ya aja diuncalno nang bis liya, Cak. Panganan gawe nang bismu dhewe. Nih, ayo nalar sithik engko nang Gus ngono. Oh, Gus iku engko pedhusik lho. Ngono meneh salah meneh. Aku ki ngandani. Sang sopir itu tetap terus dia maju garis depan lurus saja. Nah, sing biasanya nang masjid-masjid kono iku nang jamaah. Model jamaah liyane ya seperti itu. Memang aturannya seperti itu. Nah, nek sik durung duwe jamaah anggere dadi jamaah masjid, silakan masukkan ke masjid. Kalau sudah menjadi jamaah toreko ataupun jamaah apapun di sini bentuknya, karena nempel kamu dan ya di sini itu aturan yang bagus. Wis tak dadaburno ya. Nek kon numpak bis, nek ana sing nyumbang teko keluargamu iku roti, panganan apa kabeh iku panganan gawa nang bismu. Aja sok kon digawa nang kono perjalanan iku masih jauh tok uncalno bis liya iku lho. Kono iki ngono panganane dhewe. Wis paham ya? Nek ngono iku sampe gak mudeng ya sembuh. Berarti ya gurune rek goblok ngene iso gak iso jelasno sampai ke murid gak mudeng umpama ngono lho. Nah, gak disampekno iku ya kliru Gus iki. Iku ayat gak disampekno kliru, engko nek disampekno salah-salah. Nah, ngono. Wis ngono rek ben gak gagal paham. Nah, nek kon niku nek biskup iku wis buka nontok biskup. Wis, apa ben gak stres nemen-nemen awakmu. Iya, nang karaokean nyanyi bengak-bengok ngono. Ben gak stres, ngaji tok ya stres. Iya, metenteng malah nyurigai sing ngaji. Lah iki jenenge stres, Sak. Ngono. Sing muru iki ya padha strese. Karaoke bareng. Iya wis karaokean dan nyanyi kono sak karep-karepmu wis. Bengok-bengok kono ben gak stres ngono. Nah iya to. Ya sapa ono kiai ndang ngurui karaoke gak ono Gus Anton tok. Iku ayat mosok ayat iku ora ana neraka diloncati. Nang donya iku ana ngono iku ya dilakoni. Sing penting iku aja melampaui batas. Kualitas imanmu itu kau pegang. Itu aja. Boleh kau hiburan ke sana kemari boleh. Itu jangan kau lawan, itu tantangan untuk dirimu beriman. Nah, nek kon kepengin dadi wong apik nemen, gak kepengin tantangan nang kota-kota ngono kuwi urip nang alas. Wis enak gak ono tukang dawet, gak ono apa dadi poso iku gak usah mentungi. Wis kesuwen. Dodol es tebu gak ono, tukang degan ya gak ono ya. Wis. Arepe ngegren kok takok Tarsan. Karena rasan-rasan. Ah, begitu. Kayaknya stres kabeh iki wong kena lockdown iki. Wis paten ono rek, ngoceh suwi iki. Situ loh kan enak. Itu tadi di jamaah sini itu ya ngaji